Wel, mae'n rhaid I ni ddechrau ar y ffin rhwng Israel a Libanus, dwy wlad sy'n reit drws nesau gilydd yn y dwyrain canol. Mae byddin Israel a grŵp milwrol pwerus yn Libanus, Hezbollah, wedi bod yn gelynion ers blynyddoedd. Ond mae'r ymladd rhwng y ddau grŵp wedi dwyshau ers mis Hydref y llynedd ar ôl I grŵp milwrol arall yn Gaza, Hamas, ymosod ar bobl Israel. Mae Hezbollah yn cefnogi Hamas yn y ryfel yn erbyn Israel. Ac ers hynny, mae Hezbollah wedi bod yn ymosod ar Israel gyda miloedd o rocedi. Mewn ymateb, mae Israel wedi bod yn ymosod ar Libanus hefyd. A phobl ar y ddwy ochr wedi dal yn y trwbl. Mae Lina o Gymru yn poeni am ei mam-gu sy'n byw yn Libanus. Dwi'n rili poeni am hwnna achos mae nain fi yn hen a maen nhw'n cael bach o health issues hefyd. A dwi'n siŵr mae teulu fi yn cyrff, ond yeah, there's no knowing what can happen. Ond mae Susan sy'n byw yn Israel yn dweud bod y fyddin yno mond yn amddiffyn ei hunain. Ellach chi ddychmygu bod rhywun yn Caerdydd yn ista yn cael panad o de hefo'r teulu a rocedi yn dod I mewn I tai nhw. Mae hyn yn amhosib a mae hyn wedi bod yn digwydd am 10 mis cyfa yn gogledd Israel. Paid cael rhyw fath o solution. Yn y cyfamser, mae pobl yn Libanus yn paratoi am y gweithaf, a lot o ysgolion wedi troi'n llety ar gyfer pobl sydd wedi gorfod gadael eu cartrefi. Mae gwledydd fel Prydain a'r Unol Daleithiau wedi galw am gydoediad. Byddai'n golygu dod ar ymladd I stop am ychydig o amser. Ond ar hyn o bryd, does dim arwydd o hynny.